Governu aprova ona projetu dekretu-lei suspensaun ba limite idade reforma Xefe Estadu Maiór Jenerál no Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada. Tuir Dekretu-Lei númeru 9/2025 ne'ebé estabelese reforma obrigatória ba funsionáriu públiku sira ne'ebé mak haknaar an iha instituisaun Estadu ho polítika reforma obrigatóriu ne'ebé implementa ona iha tinan ne'e ba funsionáriu sira ne'ebé idade atinje ona 65, obrigadu sei para servisu nu'udar funsionáriu iha instituisaun públiku sira. Iha enkontru Konsellu Ministru Estraordináriu sesta ne'e aprova ona projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza, Donaciano do Rosário Gomes, ho objetivu atu promove ho esesionál suspensaun ba limite idade reforma nian ba ofisiál jenerál atuál sira ne'ebé okupa kargu Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada no Xefe Estadu Maiór Forsa Armada. Liuhusi diploma ida-ne'e, Governu Konstitusionál dasia rekoñese nesesidade ho esesionál sira-ne'e atu garante permanénsia atuál titulár kargu Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, to'o remata sira-nia mandatu, permite tranzisaun ne'ebé nesesáriu ba lideransa iha futuru, valoriza esperiénsia husi komandante atuál sira no evita roturas abruptas, mudansa sira ne'ebé mosu derrepente. Aleinde ne'e mós, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta mós husi Ministru Defeza ne'ebé ratifika lista militár sira ne'ebé iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025 sei halo tranzisaun ba estatutu rezerva no lista militár veteranu sira ne'ebé sei reforma. Desizaun ida-ne'e atu kumpre rejime jurídiku ne'ebé aplikavel ba karreira militár sira, liuliu Estatutu Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Dekretu-Lei númeru 8/2025 ne'ebé garante regularizasaun administrativa kona-ba tranzisaun ba rezerva no reforma ba militár sira ne'ebé atinje ona limite idade legál ka kumpre kondisaun sira ne'ebé lei regula ona. Iha aprovasaun ba rezolusaun ida-ne'e ho objetivu mós atu garante prosesu reforma ida ne'ebé justu no dignu ba veteranu sira, tuir objetivu ne'ebé define ona husi programa Governu Konstitusionál dasia nian iha área defeza. Lamberto da Silva, Simão Ximenes, GMN.